Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan oke teman-teman, selamat siang dan semoga kalian semua sehat selalu di sana. Dan di sini aku mau ekspor salah satu wisata air terjun yang pernah saya ekspor sebelumnya, yaitu air terjun Amorame yang terletak di Asera di Sulawesi Tenggara. Dan di sini teman-teman, aku tidak sendiri, aku bersama Giswa. Ini dia Giswa, dan juga bersama Rian. Dan kita di sini bertiga ya. Tadi kita berangkat memang bertiga. Dan langsung aja mungkin kita akan pergi di air terjunnya, karena bisa terlihat dari belakang air terjunnya tuh, bisa terlihat. Dan oke, kita akan seru-seruan di sana, dan tentunya kita akan mandi dan menikmati di air terjun tersebut. Oke, kita akan jalan. Let's go. Lewat juga lah. Hati-hati. Hati-hati, licin. Licin. Nah, oke teman-teman, selamat datang di wisata air terjun Amorame. Dan seperti ini bisa terlihat sangat indah, dan tentunya benar-benar apa ya namanya? Tentunya kalau kita mandi tentunya benar-benar sangat segar, dan tempatnya ini mantap, sangat bersih, tidak ada kotoran, dan dijamin airnya jernih dan tentunya sangat menikmati. Oke. Dan mungkin kita akan masak atau mandi dulu baru masak. Oh, kita akan mandi dulu bersama mereka, Rian dan Giswa, dan lalu kita akan masak kah apa. Oke, let's go.
tentunya. Rian be, astaga.
Stop. Tunggu dulu. Tunggu dulu ya. Kayaknya kita pamitan dulu deh. Oke teman-teman, terima kasih dan tadi udah menyaksikan video kami bertiga, yaitu Giswa, saya dan Rian. Nah, dan tentunya sangat mantap, kita sangat menikmati dan tadi kita juga seru-seruan di sana. Dan oke, gitu aja buat teman-teman yang ingin berkunjung di tempat wisata ini, apa namanya, air terjun Amorame namanya, yang ada di Asera sebelum jembatan ya teman-teman. Dan di situ teman-teman bisa tanya karena di Google Map itu tidak ada, karena di sini tidak ada jaringan ya, di dalam hutan. Dan seperti itu teman-teman. Dan oke, gitu aja, terima kasih buat teman-teman, semoga kalian semua terhibur dengan video tadi. Dan jangan lupa buat like, komen, dan subscribe. Dan ditunggu lagi video dari kami bertiga atau kami berdua atau saya sendiri. Dan oke, gitu aja, kita mau lanjutkan buat perjalanan balik karena cukup lumayan jauh dari sini, sekitar berapa jam? 1 jam lebih lah. 2 jaman lebih lah. Iya, 2 jam lebih. Ya, Asera ya, seperti itu teman-teman. Ya, kurang lebih seperti itu. Dan oke, gitu aja teman-teman. Bye bye.